Pinadalaganan sa sarong pison ang mga iligal na produkto na nakumpiskar kan Department of Trade and Industry Bicol kan mga nagtalikod na taon. Sa siring kayang paagi, syertong daina ini magagamit o mapapakinabangan pa. Biyernes kan gibuhon ang pagraot kan mga nasambit na produkto sa compound kan ahensya, na ipigsabay man sa selebrasyon kan World Consumers Rights Day. Sigun kay DTI Bicol Assistant Regional Director Joseph Ranyola, bakong pasado sa Philippine National Standard ang mga nasambit na produkto. Rason kaya kinaipuhan ining kumpiskaron, dangan rauton kan sa indang opisina. Ang Department of Trade and Industry, we capacitate not only our people, not only the consumers, pati man ining mga establishmento, ining mga business establishments na parte ni kang MSMEs na pigi-enable ta. Sabi tabaga, we perform two-pronged functions of Department of Trade and Industry. One of which is to enable our businesses. Pangduwa is to the empowerment of our consumers. Pagduduo ni Ranyola, ang lakdang nindang ini ang bakong panggagadan sa mga negosyo, kundi pagprotehir ninda sa mga konsumidor na lugod magsirbing leksyon asin pagirumdum sa mga negosyante. The administration of RD Dindo Nabol, our regional director na, gusto ming ipahiling sa Indo na ang samuyang mga empleyado may integridad ang pagtatrabaho kang mga taga-Department of Trade and Industry. Na day kaming pipalagpas kung talagang salayan, kung ano dapat ang magkakanigong gibuhon na ayon sa batas, iyo dapat ang gigibuhon. Sa kabilugan, uminabot sa 528,497.50 pesos ang kantidad kan mga niraot na depektibong produkto na nakumpiskar puun pa kan taong 2022 asin 2023, kadaklan digdi ang construction materials. Sa datos kan opisina, albay asin Catanduanes ang nangingenot sa mga probinsya sa rehiyon na may pinakahalangkaw na nakumpiskaranin mga iligal na produkto na hali sa manlain-lain na establishmento di negosyo. At they have to be aware na duman sa industriyang piglaog ninda na dapat aware sinda kang mga different laws to be followed in mga regulations na dapat ang ititinda ninda sumagkakanigo or sa mga produktong nagko-conform duman sa pigsettang Philippine National Standards. Kasong pagbalgar sa Republic Act 4109 o ang Standards Law ang kakaatubangon kan mga nasambit na negosyante. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.